Zaman zaman bir şüphelinin odasına gizlice girmen gerekecek Murat. Bu gibi durumlarda kıvrak olman, arkanda iz bırakmaman ve karanlıkta kedi çevikliğinde hareket edebilmen çok önemli. Şimdi birazdan ışıkları kapatacağım ve 15 saniyeden kısa bir süre içerisinde yastığın üzerindeki çikolatayı yiyeceğim. Lambanın ampulünü değiştireceğim, bornozu giyeceğim. Sürahiden bardağa su koyacağım ve buradaki havluları lacivertler solda, beyazlar sağda olmak üzere ikiye ayıracağım. Atıyorsun. Ama hocam karanlıkta renkleri nasıl ayırt edebiliyorsunuz? Yeterince çalışırsan ve konsantre olursan renkleri dokunarak ayırt edebilirsin. Kapat ışıkları. Hocam? Aç ışıkları. Aç ışıkları.